Cè' bârâ' la neng-neng malolo. Apa ra, Dek? Ma' bârâ' ngèr-mèngèr malolo, molaè bâri'. Cè' bârâ' la neng-neng malolo, sampèyan alako. Alasan bârâ' la. Bânnè ta' alako, Dek. Satèya alako rè sara. Posang, tè. Polè bârâ' tellas ngarèya. Tadâ' lako. Ta' urus. Penting bâ'na alako. Bârâ' bâ'na mènta pèssè. Mènta arisan kok. Ma' bârâ' pèssè malolo, Dek. Bân malem jatah rang-korang. Ya. Bânnè ta' bârâ'na jatah. Kèng dhin bâ'na cè' ghâllu. Sè lèca' rèya, Dek, sè nyaman. Bârâ' sajjhâm kowat. Pertama lolo, tina gojèlan, Kak. Dâ' dâmma'an na'-kana' rè malam rèya. Bâ'na, Jong? Iyâ, Lè'. Dâmma'an na'-kana', Jong? Ta' tao dâmma'an. Duh, dâmma'an ora tellasan, ta' lebbu pèssè sakalè rè, Jong. Oh, mon dâ' iyâ kan padâ bhâi. Angèl sè dâ' iyâ, nyarè pèssè rè. Apa ini, Bu? Duh, ini buat apa ini, Bang? Dek Sabdol kan ini begini. Tak bisa. Masih ora loncat. Oh iya, maju, Kak. Kok noro' dia? Dia mau panjang. Bâdâ dâlem, buru marè tokar. Oh, atokar dâlem. Biyasa, kabâlâ tao dhibi'. Iyâ la, Cong. Kalau bâdâ dâlem. Oh, iyâ la, Lè'. Ta' jhâlânan, Lè'. Iyâ, Cong. Tengah panjang itu antara mari yang kedua. Dijit pula. Biyasa nang Korea tanya gue. Kan iyâ jadi. Iyâ. Tangko bânnè andi'. Kok sebenarnya tadâ' pèssè, kok sebenarnya pèssè. Duh, dâ' remma yâ, Cong. Sè andi' pèssè. Kok tangko pèssè. Kok bâdâ TV? Bâh, arè ghâbây apa? Arè padu. Arè padu. Padu kabbhi. Bâh, padu apa? Sapa sè tokang juwâl ngajhi? Ini padu, maju rokok. Maju juwâl. Yang giliran padu, maju lah keluar, osong. Yâ maju, maju, Kak. Rop-orop, rop-orop, rop-orop. Halo, ha. Ha. Yo. Rop apa, Cong? Rop bawa tengku di BR, Ma. Tengku ya, Pak. Ini bola apa dia maju? Maju, kemma? Kemma, Cong? Itu dulu. Kakak sedih mana? Oh, iya. Iya, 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 ya boleh. Iya, boleh. Iyâ, kan, seperti itu. Dia tak apa, itu. Ya, kalah lah, tak apa aja. Coba yang jiko tadi saya sekali saja. Sambil lah. Ini belum. 400 lah kalah lah. Tuh. Mereka maling dia. 200 yang gua. 200 lah, 300 lah. 200. Cuma 200 aja rendah. Wah, lalu, anu, Bi, kompromi aja, nah, gitu dulu. Rumah? Jual lah. Kalau berani 200, 300. Penting itu pèssè. Yâ, mon ngaji, iyâ la, oke la. Tekanan yang 200. Kita aja kok gabut. Iyâ, tana kok sekali. Lah, di kok ki atokar, ya, ini. Iyâ. Lagi lè balik. Oh, jadi tak sering sok. Iyâ, lè balik. Oh, iyâ la, sambil menang aja la. Harap aja sambil kalah 200 la. Iyâ la, engko' ghi, Cong. Sini ya. Oke, keluar ya. Iyâ. Iki lelek. Anu, ciba. Oke, ngasih. Oke, Cong. Assalamualaikum. Cong. Apa? Nah, tujuh dulu. Dimma TV ma' tadâ'? Tadâ' popa jhuwâl. Ka sapa nyolo? Oke. Apa, sayang? Mau ngerokok? Ca'na jhuwâl dhika. Ca'na jhuwâl.